Kaum muslimin, didahului fitnah tu, kalau urang jujur bakarajo, atau dianggap salah. Urang salah dianggap bana. Kini Menteri Keuangan nan baru kini ko, Pak, nyo salahan sajo dek urang korupsi sajo. Karano nan ka nyo sikat tu urang korupsi. Ah, itu kaum muslimin zaman fitnah tu. Urang nan salah dikecekan bana, urang nan bana, dikecekan salah. Tu salah satu tando ari ka kiamat. Cik. Nan kaduo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Parumpuang ka Piobang, urangnyo ramah, elok baso, tataplah kito salat berjamaah satiok ari, satiok minggu, sampai kito mati, dalam keadaan kita berkasih sayang, mudah-mudahan kito masuak sarugo. Amin. Pada malam ini kita bersyukur kepada Allah, setelah kita berkumpul semuanya di Masjid Raya Piobang ko, ari ujan. Tapi kalau ari ujan tadi, sabalun jamaah datang, ambo raso ndak sarami ko. Sadang konser sajo ari ujan ko langang urang. Apalagi wirid pengajian. Ambo doaan jamaah nan datang ko dapek pahalo malam kini sabanyak titiak ujan, atau duo kali dari itu, atau 10 kali lipek dari itu. Karena yang akan memberi pahala itu bukan manusia, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adalah Tuhan yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Mudah-mudahan setiap hari kita selalu dalam rangkuman kasih sayang-Nya. Amin. Lai sehat se ibu-ibu? Tapi nanti mati juo. Tapi tu, karano iduik kito ko resikonyo mati. Dunia bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Sebelum kita mulai kajian kita ini, mari kita baca Al-Quran, karena dasar-dasar kajian adalah dalam Al-Quran dan Sunnah. Semakin hari, karena Nabi kita itu Nabi Muhammad, Nabi yang terakhir. "Ma kana Muhammadun aba ahadin mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Tidaklah Muhammad itu laki-laki bapak kamu, akan tetapi dia Rasulullah, penutup para nabi. Jadi, karena Nabi Muhammad itu nabi yang terakhir, logikanya menurut Allah, ari kiamat tu sabanta lai. Tapi menurut manusia, Karena perbandingan hari Allah dengan hari kita itu alfa sanatin mimma ta'uddun. Ya kan? 1000 tahun bagi kita itu satu sehari bagi Allah. Awak 100 tahun se umua urang, Pak, lah dikecek panjang. Padahal itu seberapa menit dia hidup, Pak. Ya kan? 1000 tahun satu hari. Alfa sanatin mimma ta'uddun. Dalam surah apa ya, Bu? Alah, payah nak manjawab surek Quran, Ustaz, ya. Di mano lai kalau ndak dalam surek Al-Quran? Tapi kalau kita rincikan, itu di dalam surat As-Sajadah. Ada sebagian masjid-masjid yang imam dan jamaahnya sudah terbiasa membaca surat Sajadah ini pagi hari Jumat. Jadi jamaah ini jamaah tetap ini. Tapi kalau ado jamaah nan tak tahu, nyo datang musajik subuah hari tu. Ha. Ado nan mangecekan, "Lai ndak sasek imam tadi tu?" Bab itu, sampai di wahum la yastakbirun, imam sujuik, ndak ado rukuak. Maka dengan membaca ayat itu, disunnahkan kita sujud. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, mudah-mudahan selalu hati kita sujud kepada Allah. Ari nan ujan, ujan santan. Iko nan turun malam kini. Bapayuang karak sipuluik, mandaki Bukik Kue Bolu, manurun Bancah Raga-raga, talayang pandang bakeh haji, tasanda tangan ka kalamai, malatuih badia pisang gadang, taserak peluru ondeh-ondeh, mangabuik asok sagun-sagun, tagak bendera kue sapik, mandaruik oto lamang panggang, bacakak katan jo apam, tabungkuak lari tabuang kopi, duduak manangih sarikayo, bangkalai sia manyudahan. Cubo ibu ulang baliak. Itu ibu nan mambuek tiok ari mah. Untuk makanan bagi kami semua. Ya kan? Ah, mudah-mudahan hujan santan yang turun malam ini, pertama, manjadilah sawah di nagari Piobang. Karano lah 4 bulan nan lalu itu musim kemarau. Tamasuak kota Payokumbuah nyo panggang dek urang. Eh, tapanggang. Ya kan? Ini ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Sasek ambo, Pak. Iyo tapanggang kota Payokumbuah. Iyo. Jadi kini lah mulai hari hujan. Ambo liek tadi sawah laweh-laweh. Nah, takana dek ambo. A nan takana, ya kan? Kalau urang tani, urang ka parak ka sawah di kampuang ambo, babini nyo. Nah, jo anak urang tu. Jo anak urang jadi minantu. Ah, tu lah 6 bulan tu makan jo mintuo se tu. Iya kan? Ha, baiko anyo agiah sawah agak duo piriang. Stan, ah, ko sawah nan ka Ustad olah. Ah, kalau lah diagiah awak sawah tu di mintuo, ah, itu awak berdikari lai. Mandiri lai, ndak jo mintuo jo makan do lai. Ah, tu dibaso di kampuang ambo. Iya kan? Jadi, babinilah urang kampuang kami ko ka Kamang. Iya kan? Para jamaah, di Kamang tu baitu pulo. Marapulai ko tibo malam sinan dulu. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kutiko diagiah sawah, bara sawah nan ka ambo olah, Mak, katonyo ka mintuo, sapiriang sajo. Sapiriang tu bara tu, sabanta lah sudah macam. Kironyo sawah nan sapiriang di Tilatang ka laweh-laweh lo sawah, samo jo siko. Iya kan? Laweh dari tanah lapang main bola. Lah sapakan Sutan ko mambajak, Tapi indak jo masin doh, kutiko tu lah, jo kabau. Iya kan? Alun jo sudah lai. Jadi, kalau di siko ambo liek sawah laweh-laweh pulo. Mudah-mudahan tadi ambo caliak lah rato batanam padi sajak ari ujan ko. Mudah-mudahan batangnyo gadang, dahannyo rampak. Bungonyo co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua, dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Mudah-mudahan 250 bareh sakaruang ketek sabisuak. Kutiko ibu manjua. Ha. Iya kan? Nyo iduik ko ndak dapek bak kato awak. Kecek urang nan mambali bareh, dapek bareh ko murah ndak? Kecek urang nan ka manjua, maha. Tapi Allah maha adil. Semuanya kita saling terkait, saling ada relevansinya. Maka sekarang, ibu-ibu dan bapak-bapak, di zaman Nabi yang terakhir ko, manuruik awak ari lamo kiamat lai, manuruik Allah sabanta lai. Tandonyo, banyak fitnah-fitnah, cobaan-cobaan. Iya kan? Di ujung-ujung ari ka kiamat ko. Iya kan? Kaum muslimin, didahului fitnah tu. Kalau urang jujur bakarajo, atau dianggap salah. Urang salah dianggap bana. Kini Menteri Keuangan nan baru kini ko, Pak, nyo salahan sajo dek urang korupsi sajo. Karano nan ka nyo sikat tu urang korupsi. Itu kaum muslimin zaman fitnah tu. Urang nan salah dikecek bana, urang nan bana dikecekan salah. Tu salah satu tando ari ka kiamat. Cik. Nan kaduo, sabanta sahari ko satahun-satahun. Iyo. Tu tando ari ka kiamat. Ampia tu. Patang ko ari bulan Rabiul Akhir baru. Kini lah Rabiul Akhir lo ari baliak. Sabanta sarasonyo. Iya kan? Labiah-labiah kalau awak palalok se 8 jam tu. Tu sabanta na ari tu. Ini ibu-ibu dan bapak. Kan ado urang samo jo ula, sudah makan langsuang lah lalok. Tu sabanta ari tu. Tapi manuruik manusia, kiamat lamo. Tandonyo. Kini di Indaruang, jalan ka pai ka Solok tu, lah dimulai mambangun flyover maniru jalan Kelok Sambilan. Ambo doaan capek sudah, sabab semennyo ndak bara meter mambawo tu doh dari pabrik. Iya kan? Dakeknyo pabrik semen di Indaruang. Semen ko samo jo bareh, Pak. Di kalau ado urang mangecekan urang perusahaan semen, nyo kato rugi, atu tando maliangnyo tu. Cubolah ndak produksi semen ko gak 2 ari sajo, Pak, eboh mah. Karano pambangunan banyak. Kalau laku semen dikecek rugi, barati ibu-ibu, bapak-bapak, urang nan mauruihnyo nan jadi urang maliang. Nyo kan banyak kini, disuruah maurus minyak, nyo minum minyak. Disuruah maurus timah, nyo makan timah. Iya kan? Disuruah maurus lauik, nyo sertifikat nan lauik ko. Iya kan? Ha, jadi nagari awak ko, Pak, mudah-mudahan Pak Prabowo ko sehat se. Ko lain bantuaknyo kini, Pak. Di ambo ndak tantu kecek. Jenderal sia sajo nan terlibat korupsi, ambo lah gaek, ambo ndak mancari pitih lai. Ambo ingin rakyat Indonesia makmur. Sasuai lo jak cek lai hakim urang Solok namonyo Pak Burhanuddin. Tu acok manalepon ambo, Pak. "Buya, ambo caliak Buya bajangguik, tapi ambo ndak, tapi ambo basisunguik," gitu. Ya kan? Lai ndak baa tu doh, Buya, ndak baa doh, ado gunonyo tu, cek. Ah, gunonyo, elok pulo barumpuik panjang, ka makan jawi balang tigo, elok lo sisunguik panjang, salemo jatuah di tampuangnyo, cek. Ya kan? Kan iyo tu. Sabalun awak maambiak tisu, ah, lah lakek tu. Jadi nagari awak ko indak baik-baik saja. Labiah-labiah nan 10 tahun ko parahnyo. Dibao urang basalawat ka gereja. Dalam 10 tahun ko lo lah dibangun agamo Islam Nusantara. Kemudian para jamaah diangkek jadi mantari agamo, urang nan pernah manjago gereja. Urang lah bapuluah tahun manabuang haji reguler, Pak. Ndak jadi pai, karano nyo agiahan untuak jatah kaum muslimin urang kayo. Iyolah lamo urang manabuang haji. 9.000 urang tu banyak tu, Pak. Ah, tu. Ah, kini nyo lah mulai diimbau dek KPK. Kito doakan sajo bapak-bapak Pak Prabowo jo menteri-menteri nan lah nyo tuka yang bekerja, mudah-mudahan kita doakan benar lagi, maka Indonesia ini akan makmur. Amin. Bu, ambo antah lah bara kali diundang dek urang Minang mangaji ka Jakarta. Diundang 3 tahun nan lalu, masih banyak urang manggaleh di Pasa Tanah Abang, masih banyak urang manggaleh di, apa namanya, Thamrin City. Kemudian Pasa Grosir Cipulir. Alah anam kali ronde, ronde nan kaanam patang, "Buya, maaf kami yo, Buya. Rasaki Buya mangaji kini ko dek kami taragak jo Buya kami undangnyo, pi ndak sagadang sari kami agiah lai." Bab itu, kami lah makan kain siko. Ya kan? Bab itu, sajak pagi sampai malam salai kain tajua. Ah, nan tajua tu, tu pambali nasi. Dahulu kami makan, Buya, itu ka rumah makan ternama sederhana di Padang ko. Kini kami makan nasi uduk sajo. Aco itu. Jadi semuanya saling terkait. Kenapa pasar itu sunyi? Pegawai banyak diperhentikan. Namonyo PHK, tu daya beli kurang. Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi semuanya saling terkait. Ya kan? Bisa jo kaum muslimin ambo caliak kini di Bukittinggi, tomat tu, Pak. Tapi sayangnyo, kutikonyo mambuang tomat tu, awak ndak lalu. Kalau lalu awak tu diambiak, ndak mambaliak tomat lai. Ya kan? Kenapa? Ndak dibeli orang. Kenapa? Uang tidak ada. Tambah lagi, pemerintah 10 tahun yang lalu mengizinkan judi online. Mako pitih banyak beredar di judi ko. Ambo kama mangaji ka kantua-kantua pemerintah, Pak. Tu nyo bisiakan tu di kapalo Kesra. "Tolong, Buya, banyak karyawan awak ko kini terlibat judi online. Ibu-ibu di rumah utang online, anak cucu game online." Ini zaman fitnah ini. Sahinggonyo timbullah pantun dek urang Payakumbuah ko. Lai dapek dek ibu pantunnyo? Ambo nan urang Baso lai dapek dek ambo. Di urang Payakumbuah se ndak dapek. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah Indonesia kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Itu kan, mudah-mudahan dokter nan baru kini ko, nyo samo gaeknyo jo ambo. Mudah-mudahan sehat sajo beliau. Amin. Urang-urang dahulu nan disiram jo aia kareh, atu nyo angkek kini. Itu kan ado Pak Baswedan ujuang namonyo. Ha. Angkek. Tu urang awak, tahun 48 lahianyo, Djamari Chaniago. Ha. Tu. Kemudian untuk menjaga orang-orang yang telah dipanggil KPK, tu kini ndak polisi, tapi TNI. Nah, ini Bapak. Kito doakan ibu-ibu, bapak-bapak. Sabananyo kalau di awak di kampuang nan batani bana, Pak, a nan tajadi tu indak baitu bapangaruah ka awak. Baa mangko baitu, Pak Ustaz? Awak urang tani ko iduik awak samo jo bulu kaki, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Iyo ndak? Samaso dahulu namonyo, moneter. Lai taraso di urang ka sawah ka ladang? Indak. Tu tibo lo pandemi, namonyo corona. Iya kan? Ah, kecek urang kampuang. Kami lah lamo tahu jo corona tu kan oto sedan tu, cek. Ah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ndak ado urang di kampuang ka sawah, ka ladang tu nan pakai masker. Tak ado pakai masker. Tak ado kanai. Iya kan? Oh, samaso corona tu disuruh awak bajamua jo matoari satangah jam. Inyo sajak matoari tabik sampai matoari tabanam, bajamua se. Nyo bukak bajunyo. Atu urang di kampuang. Itu lo eloknyo awak di kampuang ko. Iya kan? Ndak taraso bana dek awak. Apo nan datang. Iya kan? Nah, ambo walaupun di kota, bapak-bapak, ibu-ibu, ambo indak lo takuik bana di corona tu. Iya kan? Pengurus musajik pun ndak panakuik, Pak. Kan bulan puaso ndak buliah mangaji, Pak. Ndak buliah. Ah, Pak Ustaz, subuah kali namuah Pak Ustaz misi. Lai je, ba tu. Bang, ko diadoan subuah. Subuah ndak ado polisi marazia do, Pak, je. Nah, ini. Jadi ndak ado. Ado lo pengurus musajik, Bapak. Nyo pakai tombak. Cubolah gaduah kami sumbayang je. Iya kan? Nah, ndak lah. Jadi kaum muslimin, hari-hari ampia kiamat banyak fitnah. Nan paralu dijago, awak jamaah nan lah terlatih ko, jan di awak ko timbuahnyo fitnah. Jan di urang Islam ko tumbuahnyo fitnah. Itu nan ka kito jago. Sabab kalau kito mamfitnah bapak-bapak, ibu-ibu, kalau kito baburuak sangko ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau kito suko mancari-cari kasalahan urang, itu dosonyo ndak tangguang. Bagaimana besar dosanya? "Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh." Apakah kamu suka memakan bangkai saudaramu yang telah mati? Lai suko mamakan bangkai urang? Ah, ndak. Itu dosonyo fitnah mamfitnah. Nah, kito caliak bagaimana peringatan Allah masalah fitnah ini di dalam Al-Quran surek Yusuf. Ya kan? Jadi kalau kito baco surek Yusuf ko, Pak, itu samato curito Nabi Yusuf. Tapi kalau apak ibu ingin mambaco curito Nabi Musa, atu banyak sureknyo. Sajak dari Al-Baqarah lah ado, sampai kepada surat Taha, Al-Anbiya, kemudian surat Al-Qasas, banyak. Tapi kalau cerita Nabi Yusuf, hanya ada di dalam surat Yusuf. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, Nabi Yusuf sia bapaknyo ko? Lah salamo ko mangaji, ndak tahu apak Nabi Yusuf. Sia apak Nabi Yusuf? Ya, yo jawek lah, jan aniang lah. Iya kan? Jadi ambo manyangko ibu ndak tahu. Iya kan? Asa ambo tanyo, jawek di. Ah, Nabi Yakub tu sia bapaknyo? Sia bapaknyo? Ishak. Ah, Ishak sia bapaknyo? Ibrahim. Ibrahim sia bapaknyo? Azar. Ya kan? Azar tu Islam atau kafir? Kafir. Jadi jan dikaik-kaikan parangai bapaknyo jo anaknyo. Urang awak kan banyak macam tu. Jan dijapuik lo ka minantu bulek paja tu. Tu apaknyo ndak salasai parangai tu, manurun lo ka anaknyo beko. Nabi Ibrahim jadi nabi. Malah di sisi Allah gelarnya Khalilullah, teman akrab Allah. Sedangkan bapaknya kafir. Malah bapaknya itu yang mengusulkan Nabi Ibrahim ini dibakar. Ya kan? Coba bayangkan itu, Pak. Jadi Nabi itu banyak cobaannyo, Pak. Ha. Untuak jadi kayu gadang, bermacam-macam, angin puntiang beliung, topan tornado, ya kan? Itu yang akan menimpa kalau kito jadi kayu gadang. Begitulah nabi-nabi itu dulu, semenjak kecil sudah diberi oleh Allah cobaan-cobaan. Baru dia setelah besar juga begitu. Ya kan? Tapi dendamkah Nabi Ibrahim kepada bapaknya? Tidak, Bapak. Nyo usahoan yo mamintak ampunan ka Allah. Tapi ndak amuah Allah. Ya kan? Ayahmu itu musyrik. Tidak pantas engkau doakan. Tapi walaupun ayah seperti itu, kito ndak boleh malawan ayah. Sabab kalau ndak ado ayah tu, ndak ado awak. Ya kan? Nah. Kok ado na awak, bapak-bapak, kaum muslimin, ado jo ayah awak. Kalau ndak baayah awak iduik, ha, tu ciek surang nyo. Sia tu? Duo. Nabi Adam ciek, Nabi Isa ciek. Kalau ado basuo dek Apak dalam Al-Quran, lai Ustaz, ah, sia lah. Tunjuakan ambo. Sia apak Nabi Adam? Ndak ada diceritakan dalam Quran. "Wa bada'a khalqal insani min tin." Dimulai kejadian manusia itu dari tanah. Apa caro Allah mambantuak tanah tu jadi manusia? Itu ndak karajo awak mikian itu tu. Pak salat sajolah. Iya kan? Jan mamfitnah. Sayangi seluruh pemilik, pergauli tetangga secara harmonis. Jan bacakak-cakak di kampuang ko. Saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak. Apa yang luar biasa menurut kita, bagi Allah itu biasa saja. Malah kata Allah, "Yasir." Apa itu yasir? Mudah. Bagi Allah semuanya, nan banyak sulik tu awak, Pak. Di Allah mudah saja. Iya kan? Kalau awak disuruh bapak-bapak, ibu-ibu, maatur matoari, iya kan? Kiro-kiro kaum muslimin ndak lamo awak kewalahan, Pak. Bab itu, bahan bakarnyo di ma dicari? Bu, ibu tahu ndak sampai kini di ma bahan bakar matoari? Baa mangko pakai bahan bakar, Ustaz? Inyo api. Api tu ndak iduik kalau ndak pakai bahan bakar. Ibu batanak jo kompor, iya kan? Ado namonyo LPG. Batanak jo kayu, ado kayu masiak. Batanak jo dadak, ciek kayu se bitu ah disorongan, ah, kemudian diumpan jo dadak. Kayu ciek se, ah, tu berhemat kayu deh. Iya kan? Kemudian ibu-ibu, kami ndak ado batanak di kompor, ndak ado batanak di tungku doh, Ustaz. Kami batanak jo rice cooker. Rice cooker tu pakai listrik ndak? Listrik tu ah, api. Iya kan? Jadi, kalau awak nak maurus dunia ko, Pak, iya kan? Sansaro awak ni ndak ka bisa doh. Dari ma bahan bakar matahari ndak padam-padam sampai sekarang? Lai tapikia dek ibu salamo ko itu? Atu mangko banyak awak kapia ka Allah, Pak. Ndak tapikia karajo Allah ko. Allah manyuruah sarupo itu, "Inna fi khalqis samawati wal ard, wakhtilafil laili wan nahar, la ayatil li ulil albab." Tentang kejadian langit dan bumi, pertukaran malam dan siang. Kutiko ari malam sarupo kini ko, di ma nyo andokan dek Allah matoari. Iya kan? Besok iko dipikian lai, mamikian bukan untuak ka kito urus, indak. Cu itu Allah tu ibonyo jo awak. Bu, baa mangko urang mandanga kaji ko takantuak? Lai tahu ibu sababnyo? Karano ari lah malam, malam ko acara lalok. Iya kan? Atau mangko banyak jamaah ko lah lalok. Lai ndak baa tu, Ustaz? Ndak baa. Cuma beko kok salah sampaian di rumah. Cucu kalau lah kelas 3 sanawiyah, tu nyo lah pandai batanyo. "Nek, yo, pai ndak mandanga kaji ka Musajik Raya Piobang tadi?" "Iyo." "Sia nan mangaji?" "Tu ustad nan kalua di YouTube tu." "Sia namonyo?" "Ristawardi." "Ristawardi tu a kapanjangannyo, Nek?" Ha. Lah tahu ibu kapanjangan Ristawardi ko? Alah. Kecekan alun je nan niang teh. Alah alun. R tu artinyo rukun. Bab itu, salamo ambo bergaul jo istri 43 tahun, ndak pernah carai. Iya kan? Panggilan kami, "Oi," sajo. Kalau lah masak nasi tu, "Oi, makan lai." Basari urang rumah tu bauda ka ambo. Tu kok dakek urang, indak lo uda lai doh. Ah, tu, Ayah Simit. Sabab anak ambo nan gadang Simit namonyo. "Ayah Mit." Tapi kalau baduo sajo, "Oi, makan lai." Ini, ini. Iya kan? Pernah batangka? Pernah. Abang mangko ndak carai, karano pertengkaran tu awak baduo sajo, ndak tahu urang lain. Ambo dipitaruan dek mamak ambo dulu. "Di, iyo, waang mambawa bini dari kampuang, a resikonyo itu manggantuangan pariuak di lihia. Sahebat-hebat waang, tapi pariuak di lihia, pasti dado ang barang," cek. Awak suami istri tu, karano apak lain, mandeh lain, hobi lain, pasti ado beko basalisiah paham. Salisiah batuka saruang, sairiang batuka jalan. Jan waang kadu-kaduan ka biyai waang, ka ayah waang, pacakakan jo istri tu salasaian sajo baduo. Ah, tu kecek mamak ambo. Tu ambo pacik nah tu, Pak. Sabab kalau dikaduan ka urang gaek awak, Pak, urang gaek awak indak lo sekolah. Ilimunyo ndak tinggi. Ah, carai sajo lah bini ang tu, cek. Den cari agak 10 bini dah masuak, cek. Ha. Pastinyo batagak ka awak. Iya kan? Ini ibu-ibu dah. Kok pelajaran ni nan bujang-bujang. Iya kan? Salasai rumah tanggo tu. Kusuik banang, cari ujuang jo pangka. Kusuik paruah, kusuik sayok, salasai jo paruah. Kusuik kapak, salasai jo jangkia. Pak Ustaz, nyo kusuik sarang tampuo, salasai jo api. Jadi abu buliah ni. Ado. Ambo dulu kalau kesal urang rumah ka ambo, Bu. Itu ndak nyo sapo ambo. Tapi di ambo ndak tahan ndak disapo tu doh. Ndak tahan. Iya kan? Ndak tahan. Paliang-paliang 3 ari, atau ambo gaduah lai tu, banyak nak mangecek. Iya kan? Ha. Kalau dipadia sajo, ambo ndak manyapo. Bab itu tu, Pak. Padusi ko manimbang jo parasaan. Sulik manarimo nan bana. Ndak bini ambo sajo doh, bini apak jo itu jo mah. Dijalehan dia parsoalan nan ciek ko, ah, nyo pindah ka nan kaduo. Dijalehan nan kaduo ko, nyo ungkik nan katigo. Lah abih sadonyo nan itu, nyo kaji nan 5 taun nan lalu. Ya kan? Atau padusi ko, karano nyo manimbang jo parasaan, nyo inok-inokan kecek tu. Kalau awak di laki-laki kan abih se. Iya kan? Abih se. Ndak ado. Ini ibu-ibu dan bapak. Kalau laki-laki jua manimbang kayo, Bu. Jo utak, parasaan kurang. Itu laki-laki ko. Yo kurang bana. Bu, Bu, nan manambah bini laki-laki atau padusi? Akan kurang parasaan tu. Sarancak tu bini, babini jo jelek, yo utak. Iya kan? Parasaan kurang. Ah, kalau utak jalan dek laki-laki ko, bisa, oh, berang-berang nah istri ko sabanta ko nyo. Ko lah padam apinyo lah sayang lo ka awak. Ah, tu pandapek laki-laki. Kalau padusi, utak kurang. Indak pandia mukasuik ambo dong. Ibu-ibu manyusuan anak. Suami pulang karajo barek sudah manggampo gambia. Ya kan? Di dalam pasambahan adat, gambia tu yang terkenal sajak dulu, Pak, tu gambia Sarilamak. Iya kan? Gambia Sarilamak. Karano dulu urang Sarilamak tu mambuek gambia tu asli. Kini kecek urang, ko kecek urang ko, Pak. Lah ado lo gambia ko nan dicampua urang jo tanah, yo. Masuak narako lah urang tu. Sabab gambia tu ka dikunyah jo kapua sadah jo siriah, dicampua jo tanah. Sabab gambia tu kalau caliak sakileh kan bantuak tanah, bantuak tanah liek. Nah, jadi kalau apak ado baladang gambia, taruih pabrik gambia, jan dicampua jo tanah liek, ndak. Lai tadanga dek apak tu? Haram hasilnyo. Iya kan? Nah, cubolah kito sabuik, Pak. Kalau urang manganangahan siriah, katonyo, siriah nan elok sirah gagang, kuniang nan bagai tampak ari, urek sarupo kuku balam, daun salaweh kiteh Cino. Saribu dayang manggatiah, randah sakiro ka tajawek, tiok di jambo tinggi juo, jan karatak batambah mudonyo nan lai. Lorong kapado dek pinangnyo, pinang batuntak jo batuntun, pinang badua di pakandangan, tumbuih di lauik baharulah, ka jadi pasak bumi nangko. Arainyo cewang ka langik, tinggi nan indak tinggi bana, satahun tupai mamanjek, haram kok sampai ka buahnyo, samusim salodang jatuah, tibo di bawah jadi ambun, bagala Puti Ambun Suri. Lorong kapado dek sadahnyo, sadah lumek langkitang gadang, dibasah jo aia ambun, diureh jo pati santan. Dipalik jo ujuang jari, mabisa ka tapak tangan, langgindo tingga di bibia, kaleknyo tingga di rakuangan, lamak tasimpan di carano. Lorong kapado dek gambianyo, buatan Puti Sarilamak, tiruan ringgik jo rupiah, bukan to ringgik macam kini, iyo rupiah rang dahulu. Arago ndak bisa diaragoi, arago satimbang jo nagari, antah tajua Minangkabau. Ako dituka jo tanah dek awak kini, padahal lah kagadang doso. Iya kan? Bu! Lah, masuak awak ka kaji baliak. Tu ekstranyo nan sabanta ko tu. Ekstranyo. Ha, supayo ibu jan lalok. Tapi ndak bisa ambo tagahan doh nan lalok. Nan suko lalok tu pasti nan basanda. Iya kan? Ini. Iya kan? Kalau basanda lalok kami, apo akibatnyo, Pak Ustaz? Kurang jaleh nan kito danga ko. Iya kan? Sabab lalok tu utak awak mulai istirahat. Awak mangok jo. Nah. Bu, dahulu kutiko alun ado Rexona, jo a urang maubek katiak busuak? Lai tahu, Pak? Kalau di kampuang ambo, Pak, ampek bahannyo. Partamo, taweh. Nan kaduo, limau kapeh. Nan katigo, kapua sadah tadi. Nan kaampek, turisi. Kutiko urang manarangan ubek ko, nyo lalok. Nyo tanyo dek bininyo di rumah, "Da, lai jadi pai Uda mamintak ubek katiak busuak tadi?" "Lai." A katonyo urang nan maubek tu, "Limau kapeh, taweh, tarasi." Nan kecek urang ka maubek, turisi. Adinyo jo tuka bininyo ko, nyo giliang lah ubek ko. Iya kan? Anyo lumang ka katiak, lai tambah harum. Tarasi ka katiak tu tambah busuak. Iko akibatnyo kalau mandanga kaji lalok. Bu, Pak, tadi ambo danga protokol mangecekan, salamo ko Buya ko, kito danga di YouTube. Kalau lai kito bakunjuang kutiko tetangga maundang, lai pai awak. Babarapo jamaah tadi mangecekan, kutiko ambo mangaji di Parumpuang, urang Piobang ko ado datang. Kini urang di Parumpuang ado ndak datang kamari? Ha. Alhamdulillah, ambo doaan masuak sarugo. Ya kan? Nah. Ado ndak nan pernah pai umrah jo Bonita? Alhamdulillah. Kini anak-anak ambo dari Bonita ado kamari. Beko lah itu kito tarangan, kito lansuang ni ko ciek lu deh. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Ya kan? Jadi, rancaknyo awak ndak lalok. Jadi, Nabi Yakub tu bininyo tigo. Jadi, laki-laki ko kok ka disasai nah dek awak di ibu-ibu kini, Pak. Ndak lo bisa doh, Bu. Fitrah laki-laki tu, iyo babini labiah dari ciek. Nah, iyo, tu fitrahnyo. Ah, Nabi Yakub bininyo nan duo lai sia? Pambantunyo. Urang karajo di rumah tangganyo, iya kan? Ha. Anyo nikahi dek Nabi Yakub. Dia, Bapak, kalau ado lo makai pambantu ko, kanai ati, Pak, buliah dinikahi. Tapi kecek ka ibu dulu. Jan dikicuah sano, nyo bao balagu beko. Ilang di nan kalam. Ah, tu keceknyo kan. Ah, itulah biaso. Takicuah di nan tarang. Ah. Jadi Nabi Yusuf ko nan anak Nabi Yakub jo pambantunyo. Nyo baduo sajo jo adiaknyo ciek Benyamin. Ah, bini Nabi Yakub nan tuo, anaknyo 11. Jadi barasianlah Nabi Yusuf ko malam. Di baso rasian namonyo, bahaso nan agak kerennyo kini mimpi. Siko ah. Iyo rasiannyo. Ah, ya. Ah, katonyo ka ayahnyo, ya. Ya abati. Jadi, bapak-bapak, kalau kito pindahan ka bahaso Minang, ya abati tu, wahai bapak, bapakku. Iz qala Yusufu li abihi, ya abati, inni ra'aitu ahada asyara kaukabau wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Bapak ambo, ambo bamimpi malam barasian. Ah, mimpi. 11 bintang, ciek bulan, ciek matoari, sujuik ka ambo. Iya kan? Dijawek dek ayahnyo. Ah, jawek ayahnyo ka Nabi Yusuf ko, "Qala ya bunayya, wahai anak buah hati ayah." Nak kanduang sibiaran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Itu kalau bahaso Minangnyo panjang bana. Bahaso Al-Qurannyo pendek sajo. Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah. La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, inna syaitan lil insani aduwwum mubin. Jan dicaritoan mimpi ko ka uda-udang ndak. Beko tipu daya dari udang tu beko. Karano musuah dek manusia ko yang nyata adolah syaitan. Ah, syaitan tu di ma lataknyo? Ado di jantuang kito di biliak kiri, ado dalam aliran darah. Jadi, urang asanyo putuihan komunikasinyo jo Allah, Pak, pastinyo dikendalikan syaitan. Nah. Iya kan? Di musajik ko ado ndak urang dikendalikan setan? Ado urang nan maari anak-anak sajo di musajik ko, Pak. Tu dikendalikan setan. Sirah lo mukonyo. Ang lai bazan nan heboh sang di musajik. Ha. Atau lah dikendalikan setan. Anak-anak di musajik ndak diberang doh, Pak, diatur se. Nan ka jadi imam, nan ka tibo inyo, Pak. Apak bialah hebat nak jadi imam, Pak. Kalau lah tangga gigi apak ateh bawah sadonyo, jan jadi imam nyo lai. Balasuih mambaco sim tu lai, sa sadonyo. Ihdinas sira. Ha. Salah bacaan. Ya kan? Ha, ini. Sia nan ka manggantian awak, itulah anak-anak kita itu. Iya kan? Jadi, jan diarik-arik anak-anak di musajik ko. Akhirnyo, ba mangko ndak buliah dicuritoan ka kakak-kakak ambo, ya. Yang akan jadi nabi, yang akan jadi raja, walaupun itu nanti, ndak sekarang. Kamu sekarang kan umur 11 tahun baru. Tapi Allah lah magiah tahu ka ambo, karano ambo nabi pulo, kecek Nabi Yakub. Sabanyak ko anak ayah, nan ka jadi nabi, nan ka jadi rajo, waang nanti. Kakak ang pasti bingik. Akan ada tipu daya. Jadi, apak-apak, ibu-ibu, kalau ado calon-calon, Pak, adonyo buruak mamburuakan ka dipiliah. Iya kan? Itu biaso sajo nyo, Pak. Karano nyo ndak badunsanak tu doh. Iya kan? Nah, bara urang calon bupati 50 Kota tangga? Tigo. Nan manang tu nan manang, kan? Nan kalah, nan kalah. Nan jaleh bupati lamo kalah, kan? Hanyo lah bausaho tu mah supayo manang baliak. Tapi kalah, kato Allah. Iya kan? Acu itulah permainan iduik ko. Itu nan dibaco di Pak Imam sadah salat tadi. Tu'til mulka. Nah, iko harus diapa dek calon-calon wali kota, calon bupati, calon wali nagari. Ba mangko kalah den eh. Karano Allah ndak maizinkan awak. Saat itu ndak awak ditunjuk Allah lai. Nan manjadian awak bakuaso tu Allah. Kami kan dipiliah urang, Pak Ustaz. Nan manggarakan urang mamiliah tu sia? Manusia ko atinyo bolak-baliak, Pak. Lah kanyo piliah, Pak, sajak sore, aparak siang lawan Apak magiahnyo pitih 100 ribu. Barubah pakananyo. Kan? Jadi, jan picayo bana awak. Ya kan? Ado kawan tu. Pagi-paginyo bagi pitih 100 ribu sorang. Ndak jadi urang nan kanyo piliah tadi nyo piliah. Nan magiah ko nyo piliah. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Kini di Musajik Raya, alhamdulillah, awak lai diagiah kue. Tapi ko kan ndak kue kampanye ko doh kan? Nah. Buliah ambo pantun ni, ciek? Buliah. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaseraan saroknyo. Karano sajadah kito sangaik rancak, sia nan masuak pitihnyo pambali sajadah ko, ya Allah, gantilah rasakinyo balipek gando, ya Allah. Karena entah seberapa orang mukmin yang sujud di tikar ini, ya Allah, sampai nanti tikar ini usang diganti lo jo nan baru. Jadi asa untuak masajik ko jangan kikir. Ha, ka ustaz jan kikir jo. Kalau basobok di bapak ibu, ya kan? Ibu pai mandaftar ka Bonita. Kantua Bonita ko kan dakek jo rumah makan Sederhana. Ah, nampak di ibu ambo makan sinan. Ah, lansuang bayian, jan dipadia ustaz ko mayia lu. Itu dahulu ibu masuak sarugo dari ustaz. Lai tadanga dek ibu tu. Apo lai untuak musajik. Jadi, kalau tahu uda-uda waang, baso waang nan ka jadi nabi nanti, nan ka jadi rajo, pastinyo bangih. Iya kan? Karena mengingat sekali lagi, kamu hanya sebapak dengan dia, seibu tidak. Papatah Minangnyo, kalau kito bamandeh ka mandeh tirih, samo jo manyabik padi salibu, ka banyak atak dari bareh. Iya kan? Atah tu, Pak, hebat nanyo manyuruak-nyuruak, Pak. Kutiko urang mambasuah bareh, nyo manyuruak. Ikuiknyo kanai tanak. Iya kan? Kutiko urang mangadang, nyo manyuruak, nyo bisa lari ka bawah. Kutiko lah disanduak urang, nasi lah kariang ka piriang, nyo tagak di bawah sakali. Iya kan? Tapi dia akan tetap jadi atah. Kutiko urang mangunyah. Taraso dek urang kareh. Lai nyo makan urang? Indak, nyo buang, Pak. Jadi barana hebatnyo kalau atah awak, Pak, di gigi dicampak nyo urang nyo sudah. Nah, jadi jadilah jadi bareh, jan jadi atah. Acu itu kecek urang Minang, kalau kito bamande ka mande tiri. Samo awak jo atah tu. Dapek di ibu lagunyo? Cubolah ibu laguan saketek nan dapek. Ibu tiri hanya cinta kepada, ha, iya kan? Bila ayah telah pergi, saya dinista dan dicerca. Atau bara filem tu di bioskop Irian Bukittinggi ke? Ratapan Anak Tiri, bintangnyo Fardila Sandi. Ambo alun ka Padang lai tu doh. Ambo manonton filem tu. Mailia sajo mato siko. Ratapan Anak Tiri. Sia bintangnyo ciek lai, Pak Ustaz? Dewi Rosaria Indah. Ah, kini lah gaek lo nyo. Iya kan? Nah. Jadi nampaknyo di dunia ko, jolongnyo awak ketek, sudah tu gadang, sudah tu balaki, babini, dapek karajo, sudah karajo pensiun, lah pensiun sarawa lapang, awak sakik-sakik, mati. Ini ibu bapak. Ba mangko banyak lapang sarawa urang pensiun ko, Pak. Gaji dak sagadang dulu lai. Kan? Ha. Malah ado nan jatah awak, bapak-bapak, ndak nyo kaluaan di urang. Alah ka sinan sapangana taruih. Ya kan? Anan ustaz, baa mangko lai gapuak, ambo tabaliak. Ya kan? Baa mangko tabaliak. Nyo undang taruih dek urang. Jadi batambah pensiun tu, beko nyo agiah lo ko mah. Bapak-bapak ini. Ya kan? Kalau nyo tanyo dek urang, "Ustaz gapuak," ambo jawek jo pantun tu. Sakolah ka Parabek, mambali bareh ka Sirakuak, kaji makin dapek, badan tambah gapuak. Ado urang kaji ndak dapek, badan kuruih lah. Ado kali rugi, ya. Nah, antah sia nan maagiah tahu, Pak. Tahu jo kakak-kakaknyo tadi. Ah, keceknyo nyo dek 11 urang, iko ayah awak ko indak adil ko. Ayah kita ini tidak adil. Kenapa Yusuf yang kecil, dia yang akan jadi raja? Seharusnya kan kita. Kita bunuh Yusuf ini. Uqtulu Yusuf. Ha. Tu urang baradiak kakak tu, Pak, ah. Apo lai calon wali nagari, calon anggota DPR, ndak baradiak kakak tu. Iya kan? Bisa urang nan sadang mamanjek, nyo elo kaki ka bawah. Iya kan? Dek inyo 11, nan sorang lai ndak amuah. Ibo awak kalau Yusuf ko dibunuah. Tu dipanganda. Ko indak tu talang awak dinyo. Kito masuakan se nyo ka dalam sumua tuo je. Nyo pasti mati jo di dalam, tapi ndak badarah. Iya kan? Ayah awak ko ndak batua ko doh. Ahabbu ilayya abina minna wa nahnu usbah. Inna aba'ana lafi dalalin mubin. Ayah kito ko sasek ko. Ya. Jadi, sia nan ka mangecek ka ayah awak supayo Yusuf ko bisa dibao? Caronyo baa? Kecek awak pai baburu. Yusuf ko kan acok di rumah, ndak ado olahraga, darahnyo ndak jalan, beko nyo dapek, beko diabetes mellitus. Karano paluahnyo ndak kalua. Jadi, beko tibo di Padang Karabala tu, kito masuakannyo ka sumua tingga tu. Kito kabek. Ya kan? Maibo-ibonyo ka ayahnyo. Ya. Qalu ya abana, la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Izinkan kami mambawa Yusuf ko, kami ka maajanyo baburu. Jadi, baburu ko nampaknyo lah sajak dahulu lah, Pak. Iya kan? Ah, cuma ingek sajo, jan sampai dijilek, kok nyo jilek di anjiang, basuah tujuah kali, salah satunyo dengan tanah. Sabab Al-Quran mangecek Nabi Ibrahim dulu punyo anjiang paburu jo, tapi ndak inyo nan pai baburu doh, anjiang ko terlatih. Kenapa? Karena Nabi Ibrahim tu dombanyo banyak, kambiangnyo banyak, jawinyo banyak, serigala banyak lo. Maka yang memeliharanya anjing baburu. Kemudian Yusuf ko darahnyo ndak jalan, yarta' wa yal'ab, kami bawonyo baolahraga. Apo nan kecek Nabi Yakub? "Innani, ambo rusuah, liyahzunani an tazhabu, kalau Yusuf ka pai jo kalian, khawatir ambo. Badannyo lamah, nyo makannyo dek serigala beko." Picayolah, yah, ndak ka kami sio-sioan adiak kami. Dek lamak ota tukang ganduah, ketek batuka jo nan gadang, muluik manih kucindan murah, pandainyo marayu ayahnyo, tabawo jadinyo Yusuf ko. Ya. Tibo dakek sumua tuo tu, nyo tangani samo-samo. 11 urangnyo, nyo bae jo tangan duo kali sorang. Bara kali Yusuf kanai pukul? 22, umuanyo 11 baru, Pak. Jadi, orang yang akan jadi pemimpin itu, Pak, banyak cobaan-cobaan untuknya. Ndak langsung saja senang. Ya kan? Ndak langsung saja menikmati mandaki janjang dari bawah. Lah luko-luko Yusuf ko, nyo kabek, nyo masuak ka dalam sumua. Tapi apa yang terjadi, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat? Yusuf ko di dalam sumua tu ndak tabanam doh. Ado batu bantuak kurisi di dalam. Aianyo sainggo lianyo, sehingga dia bisa bernafas. Nyo pulang lai. Sia nan pulang? Kakak-kakaknyo tadi. Tibonyo di rumah manangih. Katonyo, "Ayah, maafkan kami, ya, Ayah. Sadang kami baburu berlomba tadi. Idza zahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina, kami tinggalkan Yusuf dekat beban kami. Fa akalahu zi'bu, sesuai dengan kecek ayah kapatang, nyo makannyo di serigala." Ko duto ko mah, Pak? Curito dutonyo. "Wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin." Saya yakin ayah ndak ka picayo jo laporan kami ko doh, walaupun iko bana. Ya kan? "Wa ja'u ala qamisihi bidamin kizib." Ruponyo baju Yusuf ko nyo bukak, nyo bincang-bincang, nyo agiah darah kambiang. Anyo kecekan Yusuf ko dicabiak serigala. Jadi darahnya itu darah apa kata Allah di dalam Al-Quran ini? Bidamin kazibin. Darah yang bukan darah untuk sebenarnya, tapi darah pembohong. Tapi dek ayahnyo ko nabi, Pak. Berang ayahnyo ko, jawek ayahnyo. Di kalau anak malaporkan nan buruak, Pak, iya kan? Jan diberangan anak, tiru Nabi Yakub ko. Katonyo, "Bal sawalat lakum." Ambo ndak ka mempersoalkan iko doh. "Anfusukum amra," apa yang kamu kerjakan. Yang lebih baik sekarang, "Fasabrun jamilun," ambo sabar sajo. "Wallahul musta'anu ala ma tasifun." Inilah kaum muslimin kalau urang dapek musibah. Indaknyo marabo ka anaknyo tadi tu. Padohal anaknyo tu baduto, adiaknyo nyo tangani, nyo masuak-masuak sumua, nyo kecek dimakan serigala. Jadi, Nabi Yusuf tu kalua dari sumua tu baliak, iyolah, bangko iyo. Sabab nyo ka jadi rajo nanti, ka jadi nabi. Diatur dek Allah. Baa caro mangaluanyo, ado se urang kaabisan aia ka pai manggaleh. Nampak dinyo sumua ko, nyo bawo embe kinan. Kironyo tali pangabek Yusuf tadi tingga sakarek di ateh. Nyo ambiak tali tu, nyo kabek embenyo. Nyo turunan ka bawah. Kutiko nyo maelo aia ka ateh, barek. Kenapa berat? Karena yang bergantung di tali ember itu Nabi Yusuf. Tibo di ateh, a kecek urang ko, "Ya busyra hazal ghulam. Wa asarru bida'atan wallahu alimun bima ya'malun." Ba mangko luko-luko badan ko nak, ba mangko babak belur. Ambo dipukuli dek uda ambo tadi, Pak. Jadi kini, Pak, kini kalah kami kaluaan ko, ka bantam pulang, jan, Pak. Beko nyo bunuah kami, ambo beko. Jadi, Pak, apak bawo sajolah kami ka pasa. Ketika itu di pasar ada jual beli budak. Ya kan? Kini lai ado jual beli budak ko? Indak, Pak. Nan resmi indak ado, Pak. Cuma nan terselubung ado. Tipuannyo TKW. Tenaga kerja wanita ke luar negeri. Nah, jadi anak-anak gadih di Piobang ko se lah karajo, nak. Kemudian urang padusi ndak paralu karajo, laki se cari. Ndak ado nyo lamar kami, awak datang. Dimanih-manihan galak ka inyo. Namonyo doa sipuluik gantang. Ndak awak nyo turuik, awak dah datang. Ka nagari Arab nah urang TKW, Pak. Nyo negara Islam, Arab, nagari Nabi. Tapi laki-laki yang suka menzinai orang juga banyak. Ya kan? Jadi, nan gadih-gadih ambo nasihatkan, ndak usah karajo. Karajo nak kalian, misalnyo jadi guru, pitih jadi guru tu simpan se. Indak ado padusi membiayai rumah tangga salamo suaminyo ado. Nah. Jadi, apak-apak, ambo ingekan, apak karajo, pegawai negeri. Bini guru, gaji kau ado mah, itu se lah makan. Jan babini, kalau ndak amuah balanjo inyo. Lai tadanga dek apak tu? Padusi ndak ado mambiayai rumah tangga doh, Pak. "Anta ta'amaha idza ta'imta," kata Nabi. Yang membiayai rumah tangga, memberi makan semuanya adalah kepala rumah tangga, suami. Atau engkau di Minang namonyo babini, baban ini. Jadi, kalau ndak katalok magiah makan bini, jan, bacaronyo manahan nafsu, puaso satiok ari. Awak kalau puaso ndak makan, Pak, nafsu syahwat awak tu ilang. Ya kan? Ha. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Urang kadang-kadang kan bangganyo, "Bini ambo guru, tabantu ambo," cek. Ado lo pantunnyo ninyo, "Ka Lumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Steba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Avanza," cek. Iya kan? Bu! Lai ndak takantuak nah? Sabalun ambo lanjuikan, lai buliah ambo tanyo ciek? Ado ndak nan badatang malam kini ko nan baru nikah tadi pagi? Jamaah nan datang malam kini ko, ado ndak nan baru nikah tadi pagi? Yo, nan indak? Nikah lah lamo se. Kalau ado, baa, Buya, buliah pulang. Bab itu, malangi urang nikah ndak buliah. Yo nyo kan lah nikah mah, Pak Ustaz. Urang baru nikah tu, bayanglah dek Apak dulu. Ambo lo, ambo taranglah nan ambo lo yo, Pak. Ambo panyakik ambo maso bujang, Pak, manonton di bioskop. Sabab itu hiburannyo. Cubolah sabuik dek Apak bintang filem koboi, sajak dari Alain Delon, Charles Bronson. Iya kan? Guiliano Gama, Charlton Heston, apa den bos tu? Bintang filem silek sia. Kalua ambo di bioskop nan ciek, sudah salat magrib, masuak lai ciek lai. Ka bioskop ciek lai. Tapi sajak ambo babini, itu babini ko eloknyo, Pak. Awak mudo tu babini, ya. Ndak ado ndak manonton ambo lai. Inyo se ambo tonton siang malam. Bab itu, karano ambo karajo shift. Karajo di PT Semen Padang tu shift. Ado masuak pagi sampai jam 3. Ado masuak jam 3 sampai jam 11 malam. Ado jam 11 malam sampai pagi. Ah, kalau ambo masuak malam ko, siangnyo ambo tonton. Ambo masuak malam, siangnyo ambo tonton. Ambo masuak pagi, malam ambo tonton. Sampai anak limo. Ah, ini bapak-bapak. Nah, ado ambo manonton ka bioskop lai. Ambo uji lo sakali. Manonton filem Rama, Getar Tua namonyo. Ambo lah bini tu, ambo bao ibu ko manonton filem Rhoma Irama ko. Sabantanyo lah bitu, eh. Tagalak ambo mancaliak ambo itu-ituan. Rupo indak sukonyo manonton. Ndak ambo bao lai. Jadi, a nan suko, makan tabak Mesir dah. Jadi, asa dapek pitih ambo bao makan martabak Mesir. Nyo bapiciang galak. Ah, kini itu nan tak ado lai. Lai baniaik ambo nak mangganti, ambo caliak di ma mangaji ko, ndak ado urang nan mirip inyo doh. Kan? Ha. Kalau ado mirip, se ambo ganti mah. Ndak ado. Ini ibu-ibu, Pak. Ado pantunnyo tu, Ustaz? Ado. Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai, nan ilang bisa diganti, pangganti indak ka sarupo, indak sarupo saparangai. Nah, kama ka mancarinyo? Tapi kalau kamatian bani ko, Pak, kalau takananyo, iyo ibo-ibo jo ati, Pak. Cubolah dah, Pak. Iyo, iyo. Lai dapek dapat pantunnyo? Lai. Awe ambo tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabu ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo dikadukan. Kan? Tapi Allah mambujuak ambo salah ibu ko mati. Ah, tu, nyo viralkan ambo dek Allah. Nan maviralkan tu sia sabananyo? Allah. Ado urang marekam acak-acak tu, Pak. Ah, itu nan viral. Ah, sudah tu kami buek nah channel jo Pak Basir lah. Karano, rupo di YouTube ko ado honornyo. Jadi kalau ndak dibuek dek awak channel nan direkam urang tu, tu ka inyo painyo itu. Ya kan? Ha, ini, Pak. Nyo ni aniang tu ndak ado nyo agiah awak. Ya kan? Ha, ini ibu-ibu dan bapak. Ya kan? Ha, tu. Ha. Ah, dengan adonyo masuak YouTube tu, kironyo urang Payakumbuah ko ndak di Payobang se tingga doh. Ado tingga di Australia. Ado tingga di Makassar, ado tingga di NTT, ado tingga di Palangkaraya, ado tingga di Pontianak, ado tingga di Samarinda. Ambo lah pai ka Aceh, ambo nan alun di nagari awak ko, Pak. Aceh lu lai. Sadonyo lah. Jadi, dengan dipanggia-panggianyo ambo ilia mudiak di urang tu, ati ambo ndak ibo-ibo doh. Ha. Kalau di rumah se urang kamatian bini ko, bitu se mah. Nan biaso awak nyo unian makan. Bini ambo tu iyo, Pak, kalau ambo makan nyo lipek tangannyo. Den unian udah makan yo. Ah, itu nan tak ado kini leh. Ah, cuma kami jo Pak Bas ko ndak nyo padia di rumah dek Allah kini doh. Nyo agiah lo kesehatan. Ha. Ah, bisuak di Koto Gadang. Iya kan? Koto Gadang Bukittinggi. Ah, subuahnyo di Kamang. Tu di Padang lo 3 hari, tu ka Lampuang lo lai. Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Kok babini nah, ambo tu tingga-tingga se bini ko. Iya kan? Tu maleh, bang. Cuma se nan laki jo ang, yang pai panjang leceh. Ini kan. Ini. Ah, rancak lapeh se mode ko. Jo umua lah sasuai lo. Kan ndak babini urang umua 73 ko lai. Iya kan? Ibu-ibu, kalau ado suami ibu sagaek ambo ko, 73 umuanyo, maningganyo, jan ditangih jo, padia tu lah, lai. Urang lah patuik mati jo tu. Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu warfa' darajatahu fi illiyin wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi minal khataya kama yunaqqas tsaubul abyadu minad danas." Ustaz lah patuik jo mati tu. Iyo. Bah mangko alun jo lai. Urang banyak mandoaan ambo. Urang nan datang kini ko, ndak ado nan manyumpah jo ambo. Sabab hanyo sampaian ka kawannyo, "Awak ka manonton YouTube, kini ustaz tu datang ka Musajik Raya Piobang, kito caliak jo lah Ustaz Kalera tu sabanta." Tu saindak-indaknyo. Ah, datang ibu sarupo iko kamari. Ustaz sanang lo nyo kalau jamaah ko rami, Pak. Tabukak pangananyo. Ado musajik kami di Kadang, Musajik Raya lo namonyo. Itu ambo wirid rutin magrib. Ambo datang dari Limau Manih, tu 16 kilo jaraknyo. Dahulu samaso ambo mudo, ambo jo motor sapainyo, Pak. Jadi di Kota Padang tu di ma jalan tasalek-salek, jaleh dek ambo tu. Ah, tu jamaah ko datang se barampek lai. Padusi tigo, laki-laki sorang. Laki-laki sorang tu pincang lah tu. Ah, padusi nan batigo tu indak lo bakumpua duduaknyo tu. Tonggak itu ciek, tonggak iko ciek. Ambo nyo balakang, itu nyo salai ubek rangik. Ba mangko banyak rangik, karano urang ndak ado. Ya kan? Ambo kecek ka Pak Pangurus, ambo dari Limau Manih datang, Pak. Kok indak ambo kan apak agiah bali minyak kamari ko. Tapi mancaliak jamaah saketek ko patah ati ambo dinyo, Pak. Jadi ambo ucapkan tarimo kasih ka jamaah nan datang malam kini. Ya Allah, jangan di Masjid Raya Piobang ko se di patamuan ambo jo jamaah ko, ya Allah. Patamuan lo kami di Tanah Suci, pergi umrah jo Bonita, ya Allah. Akan barangkat bareng dengan Ustaz Rista Wardi. Dan nanti pertemukan kami, ya Allah, di sorga Jannatun. Ibu lai bacito-cito masuak sarugo? Ha, jan mantiko jo. Elok-elok lah parangai. Iya kan? Ha. Lai lanteh angan masuak narako? Indak. Iya kan? Ha, mudah-mudahan di sarugo awak batamu nanti. Nah, kini ambo minta tolong supayo pahalo ibu batambah jo. Lai buliah? Ndak mancari bini doh. Mandoa ambo sehat. Ya kan? Kalau sehat kan talok jo dek ambo pai mangaji dan bisa memenuhi kahandak Pak Pangurus jo ja. Ado nan agak jauah kami ka pai ko. Dulu lah pai lo ka nan jauah, ka Australia, ka Malaysia. Ako ka Japang. Banyak urang Japang sinan, urang awak di Japang tu, Pak. 678 urang. Wirid Zoom, alah. Kami jo Pak Bas jo apo, jo laptop, urang mandanga sinan malalui HP-nyo masiang-masiang. Insya Allah, Pak Ustaz, malaki abih tahun, kami datang jo, Pak, ka Japang. Ah, kini, Bu, ambo lah mampalajari bahaso Japang tu saketek. Untuak di ma? Untuak di imigrasi. Kok nyo tanyo di imigrasi bisuak paspor apak, paspor awak, eh. Apak urang ma keceknyo. Dijawek jo bahaso Japang. Watashi wa Indonesian desu. Hai. Nyo itu Japang tu ngecek mah. Akhianyo hai tu. Ah, tu nyo tanyo namo lai. Pasti nyo tanyo jo bahaso Inggris. Supayo nak sanang atinyo, dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" "Domo arigato gozaimasu, master. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Hai. Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo Batungkek Ameh, bahaso Inggrisnyo golden stick. Doanyo ambo sehat ya, Bu. Jan disumpahi ambo, ndak. Mudah-mudahan kami pai jo Pak Bas. Kok jo pensiun kami, kami baa ka pai ka sinan. Pensiun 2 juta nyo. Kalau Pak Bas ko gadang pensiun dari ambo, nyo kudian lo pensiun dari ambo. Tambah lamo gaji ka tambah gadangnyo mah. Baliau ko ampia 4 juta pensiunnyo. Ambo 2 juta labiahnyo. Atu mangko urang pensiun ko lansuang bagabuang jo PDIP. PDIP tu ndak partai bak Mega doh. PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Tu PDIP. Bu, akhirnyo Yusuf ko dibawo dek urang manggaleh tu ka pasa. Nyo jua di pasa tu, samo jo urang malelang kue. Dek Yusuf ko gagah, rancak, barabuik urang bali. Yang termahal mago Perdana Menteri. Jadi, akhirnyo ndak ado urang nan bisa di ateh tawaran menteri ko. Abih sinan, inyo nan paliang tinggi mago. Ah, nyo bawolah Yusuf ko pulang. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, nyo babini, bininyo jauah mudonyo darinyo, alun dapek anak. Ah, jadi tibo di rumah, katonyo ka bininyo, "Wa qala allazi ishtarauhu min Misra." Yusuf dibeli oleh raja Mesir, namanya Al-Qitfir. Maka dia berkata kepada istrinya, li imraati, kepada istrinya, perempuannya, "Akrimi maswahu, muliakanlah anak ko, Diak. Asa ayyanfa'ana, buliah bermanfaatnyo untuak keluarga awak. Ka ganti anak dek awak, au nattakhidhahu walada, kito jadiannyo anak awak." Jadi saat itu Yusuf sudah kelihatan sebahagian takwil mimpinya, dia sudah menjadi anak angkat raja. Tapi ado jo cobaan ciek lai. Yusuf tu 4 tahun bedanyo jo bini rajo tu umuanyo tu. Bini rajo tu rancak. Tagak lah ambo mancaliak yo. Ako ka bara banyaknyo urang padusi ko, ndak ado nan sarancak Zulekha tu ciek. Kan? Iyo, iyo bana rancak Zulekha tu. Yusuf ko ganteng. Hanyo tuonyo 4 tahun dari Yusufnyo. Kutiko Yusuf baumua 11, sudah lah 10 tahunnyo sinan, bara umuanyo? 21. Bara umua Zulekha? 25. Ha. Iya kan? Barubahlah sayangnyo ko. Baa ubahnyo? Ndak sayang ka anak lai doh, sayang ka laki-laki. Kan? Namonyo cinta. Cinta ko lansuang nyo wujudkan jo pantun. Pantunnyo bahaso Arab, ndak dapek di den. Ah, kito pindahan se ka bahaso Minang. Ah, nan kecek Zulekha ko ka Yusuf. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oh intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Nah, ibu-ibu nan acok bacincin bagalang ko, ameh lancuang tu akhia. Imitasi. Kan kuniang tu sarupo ameh tu. 2 hari dipakai nyo itam. Hanyo ibaratkan dirinyo ameh lancuang ko dek Zulekha. Padahal nyo rancak mah. Tarimolah ameh lancuang ko untuak jadi cincin ka dipakai salamonyo. Yusuf baa, Pak Ustaz? Yusuf tu urang atau malaikat? Urang. Nyo baleh lo pantun ko. Beko dibacoan bahaso Al-Qurannyo. Ah, kecek Yusuf mambaleh. Kito pindah sajo ka bahaso Minang, sabab ndak dapek dek ambo, yo. Kapa ketek dilamun ombak. Kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibu manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bu. Nyo tambah diusuh ko jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Baa mangko galak, Ibu? Nah, bahaso Al-Qurannyo baa? "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Sungguh Zulekha itu dalam cintanya kepada Yusuf. Yusuf bagaimana? Yusuf begitu juga. Tapi terjadikah perselingkuhan? Tidak. Karano Yusuf ko calon nabi, nyo paliaro dek Allah. Laula burhana, atau bahaso Qurannyo. Kalau Allah tidak memperlihatkan kebesarannya saat itu, maka berzinalah Yusuf ini dengan Zulekha. Nyo bapantun Yusuf ko ciek lai. Sabalum pantun, Bu, baa parasaan ibu ka ambo, ambo co itu jo ka ibu. Tapi karajo awak ko karajo terlarang. Bab itu, ibu punyo suami. Ndak bisa iko kito lanjuikan, saba sajolah ibu. Nyo bapantun ciek lai. Luruihlah jalan ka Payokumbuah, baranti tantang Tanjuang Pati, kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti. Pabilo lauik ka kariang ko, Suih, nan kecek Zulekha. Waang pandia mah laki den kan ndak di rumah doh. Ko kesempatan di awak. Zulekha ko dipengaruhi setan. Yusuf lah dipengaruhi Allah. Mancaliak gendeng nan mode ko, ko ndak rancak, Yusuf ko lari ka pintu lai. Wastabaqal bab, nyo kaja di Zulekha di balakang. Rupo Zulekha ko mantan pelari cepat. Dapek dinyo baju Yusuf ko di balakang. Cabiak baju Yusuf ko. Sadang mamacik baju Yusuf tu, suaminyo tibo. Rupo apak ko lah badatak jo atinyo, cuma nyo atinyo lapang. Sabab nyo tahu bininyo ko rancak, nyo lah gaek, buruak lo tu. Iya kan? Ha. Iya kan? Baitu sakeceknyo. Ha, baa mangko bakaja-kaja kalian ka pintu, maladak kompor, cek. Nah. Jadi kecek Zulekha, dah, apo nan ka Uda lakuan ka anak angkek awak ko, cek. Uda jan pai jo kalua jauah-jauah dah. Sabanta ko kalau ndak pulang, Uda nyo perkosa ambo lai. Nah, nyo baliak ndak? Iyo co itu kajadiannyo? Ndak. Ah, itu nan fitnah. Kalau urang awak manyabuik mangambiang itamkan urang. Nyo kambiang ko taruih ma itu, Pak. Ko korban, inyo didabiah. Ka akikah, inyo jo didabiah. Turun mandi anak, inyo jo didabiah. Awak nan basalah, kambiang jo nan korban. Mangambiang itamkan. Iya kan? Tapi nyo saba sajo. Cuma ambo pitaruahan ka apak bisuak lai. Ah, tu. Kalau apak ka mandabiah kambiang tu, sabalun dabiah, babisiak ka talingonyo. Ah, nan kami bisiakan, Ustaz, alah babini ang. Tanyo ka kambiang tu sabalun apak dabiah. Kok pandai lah nyo mangecek, alun lai dah, cek. Bab itu, umua den 2 tahun baru, cek. Ha, cubo bayangkan. Ko lah bara ka gaek ko, alun nyo kanai dabiah lai. Wah. Kambiang 2 tahun nyo lah kanai dah. Akan maruntuang jadi urang tu. Umua panjang, tapi indak lo sumbayang. Itulah manusia merugi. Ado anak ketek dalam buaian. Tuanku Rajo, ambo mancaliak nan kajadian ko. Ndak bisa istri tuan diterimo sapangaduannyo tu, Jod. Apo kajadiannyo, kecek rajo ko? "In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa minal kazibin." Kalau baju Yusuf cabiak di dado, laporan istri tuan benar, Yusuf nan panduto. "Wa in kana qamisuhu qudda min duburin," tapi kalau baju Yusuf cabiak di pungguang, fasadaqat, dia yang benar, wa huwa minal kazibin, istri tuan nan, cubo tuan caliak, rajo ko lah tahu sajak tadi baju Yusuf cabiak di balakang. Ah, katonyo ka bininyo, "Wastaghfiri li zambiki." Capeklah minta ampun, Diak. "Innaki kunti minal khatiin." Nan salah tu bara hebatnyo rajo tu, Pak. Iya kan? Ha. Indaknyo usahoan, anaknyo, bininyo, nyo bela. Ndak samo jo Jokowi doh, Pak. Iya kan? Ain. Bininyo nyo salahan. Cuma Yusuf mambela lai. "Pak, ambo ndak tarimo doh, Pak, kalau istri Apak se nan Apak salahan. Ambo salah lo, ceh. Kalau ndak amuah ambo digoda ibu ko tu, ndak jadi kami pacaran. Kini masuaklah ambo ka pinjaro, kasalahan ambo. Kalau babaua jo ambo jo ibu ko, pasti biko nan indak-indak tajadi." Atu mangko Yusuf masuak panjaro. Tapi hebat, Pak. Kalua di pinjaro, nyo jadi rajo. Kalau Yusuf kini beda. Jadi rajo dulu, baru masuak pinjaro. Iya kan? Nan kato rajo ko, kito tutuik rasio ko yo, malu awak. Jan sampai tahu masyarakat di lua aja. Ini yang tahu kita di sini saja aja. Jadi je, sadonyo macik janji. Yusuf, rajo, bininyo, anak ketek nan pandai mangecek tadi. Kiro di baliak ado induak-induak, cek. Di baliak pintu. Induak-induak ko kalau ado curito kan ndak tahan inyo ndak manyampaikan ka kawannyo tu. Siko lah, ko ado curito, cek. Heboh tu co kapa pacah. Pin induak-induak di Mesir ndak siko tu. Akhirnyo Zulekha ko malu. Kito tangkok ibu-ibu nan mampagunjiang ambo ko yo, Da. Nan kareh kalau dilawan jo kareh, pabilo ka salasainyo? Kalau Uda bapandapek, jan mandandam. Bara urang ibu-ibu tu nan mampagunjiang Adinda? 18 urang. Ah, undang pulang. Buekannyo pangek lopuak situjuah je. Pongek je. Iya kan? Buek samba nan lamak je. Falamma bimakrihinna, setelah bosan dia mendengar ocehan-ocehan yang tidak benar, diundangnyo ibu-ibu ko pulang. Nyo buekan samba nan lah. Ibu-ibu ko iyo pai lo ka sinan, Pak. Lah jaleh sudah mampagunjiang urang, apo ilo makan ka rumah urang. Iya kan? Nah, iyo ndak jalan utaknyo dah. Iya kan? Ini ibu-ibu. Iya kan? Kironyo makan nangko padeh, Bu. Terima kasih makanan ibu lamak pi padeh. Buliah ndak kami minta ubek padeh? Buliah. Nyo agiah buah-buahan ciek sorang. Nyo agiah lo pisau ciek sorang supayo nak capek makannyo. Sadang ibu-ibu ko mangubak buah-buahan, disuruah Yusuf ko kalua dari pinjaro. Bapakaian rancak. Kalua Yusuf, malintehnyo di tampek ibu-ibu mangubak buah-buahan tu. Tu nyo caliak di ibu-ibu ko, falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka memandang wajah Yusuf, akbarnahu, gadang angok ibu-ibu tu sadonyo. Terkesimanyo mancaliak Yusuf ko kan, ganteng. Apo akibatnyo? Wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka akan jari mereka. Bara gagahnyo Yusuf tu, Pak. Indak buah-buahan nan nyo kubak di ibu-ibu tu lai, jarinyo nan putuih, pi indak taraso sakik. Mangecek jo nyo lai. Hasya lillah, ma haza basyaran. Iyo urang sagagah ko, ko. Iko ndak urang ko doh. Illa malakun karim, ko malaikat ko mah. Baralah gagah Yusuf tu, Pak. Ndak taraso tangan sakik putuih. Iya kan? Ah, jadi bahaso Arabnyo tadi ya, wa qatta'na. Memotong ibu-ibu tu akan tangannyo. Apak kalau ado main tenis, kan ado sarawa inggang lutuik. Ah, itu namonyo sarawa kotok. Ha. Sarawa sakarek. Ah, cuma di Minangan dek urang awak kotok. Nyo ndak kotok tu doh, kaf. Kaf, Ta ain, sarawa kotok. Kan? Sarawa sakarek. Nah, dijadian bahaso Minang kotok. Ah, kecek Ibu Zulekha ko, Bu. Ibu alun sampai 10 menit mancaliak anak angkek ambo. Putuih jangaik tangan ibu, ndak tahu ibu. Ambo batahun-tahun. Tapi baa mangko ibu tambah-tambah bumbunyo di lua, sahinggo ambo malu, cek. Kini ibu lah ambo maafkan sadonyo, cek. Iya kan? Anyo agiah lo kue ka pulang, nyo tarimo lo di ibu-ibu tu. Yo ndak ado na pikiran. Anyo bawo lo, anyo bawo lo bapantun, karakan karawo, sudah makan mambao. Anyo agiah betadin ciek sorang dek Bu Zulekha. Iya kan? Nan jari putuih, ndak bisa disambuangan. Jadi fitnah bisa kembali ke tukang fitnah. Biarlah ibu-ibu dan bapak-bapak, bermacam-macam fitnah yang kita dengar di dunia dan termasuk di negara kita ini, kita berlindung kepada Allah. Jauhkanlah kami semua dari fitnah itu, ya Allah. Jangan kami jadi pelakunya. Nah, itu doa awak ka Allah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, tanpa terasa, ndak ado ambo nan salamo ko mangaji ko. Lamo bana kini. Kalau ado nan salah-salah ambo sabuik, maafkan ambo yo, Bu. Tadi ambo makan di rumah depan masjid. Beliau tuan rumah jo pensiunan PT Semen Padang, samo jo ambo, Bapak Afrizal. Jadi spesial untuk menjamu kami, beliau pulang suami istri. Mamasak tadi, ado sambanyo, asam padeh dagiang. Ado gulai jariang jo ayam, ya kan? Nah, itu ado goreng taruang jo ikan asin. Ya kan? Acik lai tadi tu. Babaso, Buya, Buya? Ndak. Kalau babaso, ambo ibo atinyo, ambo takuik inyo ka bapantun. Ado lo pantunnyo ibo ati tuan rumah, Ustaz? Ado. Pantunnyo siko jo. Payokumbuah bakatinggian. Ayo bakatinggian ado. Dalam nagari Sarilamak. Jalan gadang ka Pakanbaru. Tampak nan dari Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ha, jadi ambo tintiang se makan tadi. Mudah-mudahan tuan rumah masuk sarugo lah. Ya. Terakhir, ibu-ibu, apak-apak, alah dapek brosur dari kantua Bonita? Alah. Lah bagi, kan? Nah, alhamdulillah. Jadi, pabilo kami jo Pak Basirudin ka barangkek jo Bonita ko, nah, kan? Itu kaum muslimin alun ado kabanyo sampai kini lai. Ya, jadi kalau ingin barangkek samo jo ambo, cepatlah. Bonita, hotelnyo bintang lima, haragonyo kaki lima. Iya kan? Nah. Dan direktur Bonita ko, Bu, itu karajonyo dulu bana manjua tiket pesawat. Jadi Bonita setiap bulan ada empat dan lima kali memberangkatkan jamaah. Mari kita cepat, di ma kantuanyo di Koto Nampek, di sampiang rumah makan Sederhana. Itulah ibu-ibu, bapak-bapak, kajian kito malam kini. Maafkan ambo lahia batin, semoga Allah mempertemukan kita kembali, baik di dunia maupun di dalam surga nanti. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.